Tuna hunpi lamah siamanu a sam hi ni ei leh, khaiguai ding dih ni ei, khutbetna tawh muak dih ni ei siamanu. Na tu kik un cih mateng tu lo ding maw. Hun a tawp dong i siamanu nong la ding hi. Lungdam ei, na vekpi un na tu kik vo. Halleluiah. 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 Tuni hih ci bang hun hoih hun manpha ngahsak i biak Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni sun hunah i thalak khop dinga kong teel Lai Siangtho, tukum 2024 kumah Salom pawlpi, i pawlpi thubulphuh dinga siapa hong teel ahi, Thuhilhsia a lian 11 a neu 6 nang sim ning. Thuhilhsia a lian 11 a neu 6. Zingsanga kipan khaici tuh inla, nitak dong mateng khawl kei in. A veka a po kim ding ahi a, a khat sia-in a khat a po ding ahi zongin na theihkholh bangmah um lo hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in thupha a piaksa a kammal tunin eite tanciat a dingin Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni i thulu dingin ah, i thubulphuh ahi khaici vawh kum ahi mah bangin ah khaici vawh ni ci-in ah mimal kim khat ciat, tuni-in ah kizawn nuam hang. Khaici vawh ni cih thulu nuai-ah tuni-in ah i kikum nuam a, 2024 kum nipi nihna, kal nihna ciang kalsuanpih i biak Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Khuahunte kikhelkhel in ah, huih nunziate hong kilamdang zongin ah, i Topa hong itna kikhel ngei lo hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pia ziahziah ni guai. Leitungah thulamdang tampi tak piang in ah, khuahunte sia in ah thulamdang tuamtuam a piang tampi tak um a, tuate sung panin ah tu zingsang mahmah a thupiang mete hia zong, news a enten zong thei ni. Tua khit ciangin ah East Meck High School a sangnaupang a nei tengin zong, email lut, tua hi kei leh CMS sangnaupang nei khempeuh in zong email i ngah tam thei khang in ah, East Meck High School ah tuni zingsang nai 7 le a lang hun in ah bang thu piang hiam cih leh, pasal no ci ni, tangval no khat amah le amah ki-suicide ci ni mete. Tua thulamdang piang vat in ah email lut ziahziah, i message zong kikhak in ah, tuni in ah bang gen nuam i hiam cih leh, tu laitak, current student bel hi lo mete, amah 2016 ah pen high school, tua lai-ah East Meck ah high school kah ngei cih ciang thu kiza hi phot a, tuni in ah bang gen nuam i hiam cih leh, leitungah thu tampi tak piang hi guai. Nuntakna zong ki-it nawn lo in ah, lamet bei in ah, ei le ei, amah le amah nuntakna a bei mi tampi tak leitungah thulamdang tampi tak piang hi. Khangnote tuni in ah, na nuntakna lamet bei in ah na om kha hiam? Ahih kei leh masuan kihong loin, nasep sinpi loin ah, maizum in ah, credit sia in ah i om kha hiam tuni in ah khangnote? Nu le pate i nasepna ah i seppih i lawm le i gual mai-ah maizum in ah, sepna bawlna pau i theih loh man maw, ahih kei leh i sep zawh loh man maw, ahi zongin ah maipha ngah lo kisa in ah lamet bei in ah i om kha hiam? Ung nusia ngei lo Pasian a neite hi hang, Topa'n minthanna tang ta hen. Thu um lo mite bangin ah lamet bei dingte hi lo hi hang. Halleluiah. Isaiah lian 41 a neu 10na sungah bang, Pasian kammal bang nam hiam cih leh, nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in a ci i Topa hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Nang hong ompih in kong thakhauhsak ding hi a ci i biak Topa hi ve aw. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in ah, nungak tangvalte i sangkahna ah lai haksatna tuak maw, ahih kei leh i lawm i gual, i best friend ten ngai lo in a om kha hiam? Ahih kei leh i boyfriend ten, I kizopna, i boyfriend-te tawh kitat inah lamet bei inah om kha hiam? I girlfriend-te tawh i kizopna kitat inah lamet bei inah i om kha hiam? Tuni inah Topa na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. I sangkahna, i laisinnate ah A honour roll, B honour roll tawh ong zo lo, C na leng, D na leng tawh ong zo lo inah laikia inah i om kha hiam tuni inah? Tuni inah lametna thak Topa sungah om hi. Halleluiah. Mimal kim khat ciat tuni inah lungkia lo ding hi a ngei guai. Tuni inah Topa sungah lametna thak om hi. Thu um lo mite lametna a bei ciang amau le amau a nuntakna uh kibei lo hi. Ahi zong inah thu um mi nang le kei khangnote a diakdiak inah tunin thu um lo mite bangah a nungta ding inah Topa in deih lo hi. Topa in minthanna tang ta hen. Topa sungah lametna om hi. Lungkia kei in, tuni inah lametna thak Topa in na mai-ah lampi thak nei hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni inah i kim i pam ah thupiangte i ngaihsut ciang lungkhamhuai mahmah inah leitung ah lamet bei inah nuntakna na leng a it nawn lo mi tampi tak om a, tuni inah nang le kei nuntakna it cih taka hong it i Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni inah i lamet beina lel tawh tuni inah i nuntaknate give up ngei lo ding hi hang. I masuan i maban lamet beisak lo ding hi hang. Topa sungah lametna thak om hi. Topa in sem thei hi. Halleluiah. Tuni inah i thulu nuai-ah lut kik ni inah khaici vawh kum i cih mah bang inah khaici cih kammal tuni inah gen nuam hang. Kum thak ni inah zong tawmcik khat i leh i eu a, khaici cih kammal i muh ciang inah bang kingaihsun hiam cih leh hih lai-ah i nu i pate, lokho ngeite, huanbawl ngeite vive ahih man inah khaici cih kammal i lawh ciang i mitkha ah i khaici um kha ding hi ei guai. Khaici cih kammal limlim i lawh ciang inah a kituam koih, a limci pen, a hoih pen, i nek ngam loh, i tuh dinga a kituam koih khaici hi ci inah a masa pen inah gen nuam hang. Tua khit ciang inah a nihna ah tua khaici i cih pen ah a bei lo ding, a cimang lo ding, a pung ding, a khang ding inah a kikoih khaici hi ci inah tuni inah gen nuam hi hang. Khaici i tuh ciang inah a cimang lo ding, a mangthang ngei lo ding, a ci kizom suaksuak dinga, a cimang lo ding, a pung ding, a khang dinga a kikoih, a kituh, a kivawh khaici hi ci inah tuni inah a nihna ah gen nuam hi hang. Pasian in piansaknate a bawl ciang, Pasian in na a bawl ciang khaici tawh na na thuah inah nuntakna a nei nate, mihing, ganhing, singkung, lopa a bawl ciang Pasian in a ci tawh na na thuah hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mihing bawl inah mihing khaici in ang koih inah, tua mihing sungah ci koih inah, pung unla khang un, note leitung zel un ci inah Pasian inah mihingte thupha hong pia hi. Khaici a bei ngei lo ding, a pung ding, a khang ding, a cimang lo ding inah Pasian in mihingte hong bawl hi. Tua khit ciang inah a nihna ah ganhing, nuntakna a nei ganhing zong bawl inah ganhingte zong a cimang lo ding inah Pasian in a ci tawh na na bawl a, tua khit ciang singkung lopate a et ciang singgahte a sungah a tang tawh thuah inah khaici a mang lo ding, Pasian a bawlsa nuntakna a nei khempeuh a ci tawh na na thuah inah a mangthang lo ding, a beicip lo ding, a pung ding, a khang ding inah Pasian inah khaici tawh na na bawl hi. Tuni inah hih khaici i thulu nuai-ah bang gen nuam i hiam cih leh, khatna ah nang le kei zong Topa in khaici ding inah leitungah hong piansak, leitungah hong bawl ahih man inah tunin ei ngiat mah, na nuntakna ngiat, ka nuntakna ngiat, ei ngiat kituh masa ni ci inah kigen nuam hang. Topa in minthanna tang ta hen. Khaici i tuh ciang maw guai, pung nuam lua kisa, muat phot ahi na, i koih khaici, a limci mahmah khaici, i nek ngam loh, i tate gilkial ta le kialtung ta le a kine ngam lo khaici, a hoih mahmah khaici pen ah lei hoihna mun kizong inah lei hoihna kituh in kikhia inah, tua lei hoihna sung tun ciang khaici hong muat phot inah, tua a muat khit ciang hong po inah, hong kung pha inah gah tampi hong gah hi. Tuni inah nu le pa, u le naute, khangnote i nuntakna sungah den inah thu tampi tak za hang. I masuan i mabanah pawlpi maban, i sep ding maban tampi tak nei hi a, i sepsate Topan thupha hong piaksak inah i sep lai ding tampite ah tuni inah i hih theihna bangbang i pawlpi a ding Khazih a ding inah kituh ngiat ni ci inah tuni in mimal kim khat ciat zawn nuam ing. Topan minthanna tang ta hen. Worship lamte den inah nasepna pan taisuak inah ei nai 7 a kipan amau nai 5 nai 6 ah kituhkhol a nun a hunte uh tuh inah a hunte uh pia in nai 9 ah nausong ei ciah ta mite amau 11, 12 dong a hunte uh a tuh uh khaicite Topan thupha hong piaksak ta hen. Musician-te zong hi ei guai. A hun uh tampi tak bei media lam hi ta leh i khangnote guai khutbetna pia ziahziah ni ei Topan zatsak semsem ta hen. Amah a minthan nading inah Pasian minthan nading inah Topan zatsak ta hen. Tuni a na tuh khaicite, tu hun a na tuh khaicite ni khat ni ciang po inah hong palh ding a gah tampi tak a at dingte hi uh teh thak lungkia lo ding hi hang. Khangnote thasan ni. Tuni inah nu le pate Khazih a ding, pawlpi a ding, Pasian min le a gam a ding inah maipannate, i sepna i bawlnate, tu laitakah i kituh khaicite, i tuh khaicite, ei khang sungah zong i at hun um inteh, na khangah na at kei leh na tu na khat ta khangah Topan ngatsak teitei ding hi. Topan minthanna tang ta hen. A kituh khaici po inah gah tampi a gahsak Pasian in tuni a i tuh khaici khempeuh i piakkhiatna khaici cih ciang i lungsim sungah piakkhiatna bekbek um le kilawm. Tuni inah tua zong gen mah ni. Ahi zong inah i pilna khaici tuh ni, i hatnate tuh ni, i hih theih bangbang Topa mai-ah tuh ding hi hang ci inah mimal kim khat ciat zawn nuam ing. Topan mimal kim i hihna bangbang Topa a ding inah a kituh ngiat, Topa a ding inah a kipiakhia ngiat, Khazih a ding inah ma a pang i hih theihna tantan khaici a kituh ngiat mimal kim khat ciat ahi dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A nihna bang gen nuam i hiam cih leh Pasian kammal khaici tuh ni ci inah kigen nuam hi hang. Tuni inah ei le ei i kituh khit ciang, ei ngiat i sungah gah tampi tak i gah khit ciang, ei le ei inah i tuh khit ciang inah tuni inah midangte tungah Pasian kammal khaituh banga a tuh ding inah mimal kim khat ciat zawn nuam ing. Sawltakte hun lai inah sawltakte in a tuntunna uh, a umumna vuah Pasian kammal khaici tuh uh hi ei guai. Tua a tuh khaicite uh damtak inah hong po inah tuni dong Pasian thu a bei ngei lo hong suak hi. Topan minthanna tang ta hen. Pasian kammal guai i tuntunna ah tuh ni. Sawltakte in a paipaina mun a tuntunna vuah khaici tuh inah bawlsiatna tuak ta leh tuh uh hi ei guai. Haksatna um ta leh tuh uh hi ei. Paul le Silas ten thonginn sung na lengah Pasian min phatna khaici tuh uh e. Haksatna a khut a khe uh kihen mah ta leh tua a hih theih tantan unah Pasian min phat teitei inah khaici a tuhnate hang unah tuni inah thu um mite kibei ngei lo hi. Topan minthanna tang ta hen. Mailamah pungsem khangsem lai ding hi. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni inah i hihna bangbangah Pasian kammal khaici tuh ni guai. I inn sungah tuh ni, i tate tungah tuh ni guai. Tu laitak inah hong sang zo kei kha inteh i tate in. Tu laitak inah i lametna bang kei kha inteh. Ahi zong inah tuni a na tuh khaici hong po teitei ding hi. Halleluiah. Tuni inah na tuh khaici mawk suak lo ding hi. Pawlpi sungah khangnote, i naute tungah i hilh kammalte, Sunday school sia siamahte, i naupangte tungah i tuh khaici ni khat ni ciang po ding hi. Tu laitak inah thu a mang lo pen, haksa i sak pente na tawm Topan sem thei hi. Halleluiah. Tuni inah i innkuan sungah lamet bei inah i um kha hiam? I lamet beina pan inah tuni inah Topa kammal khaici tuh lehang Topa ni khat ni ciang inah hong posak inah gah tampi tak hong gahsak ding hi. Topan minthanna tang ta hen. Lai Siangtho sungah Lungdamna Mate a lian 13na sung i et ciang inah Topa Jesu i thugentehna kimu thei hi. Khaici vawhpa khat hong pai inah khaici hong vawh hi ci. Tua a tukna leitang nam li na na gen inah tua mihingte i lungtang nam li tawh na na genteh hi. Khaici vawhpan khaici hong vawh ciang inah Pawlkhatte lam dungah, lam gei-ah khaici hong kia inah, po man lo inah vasaten tawm inah, lenpih inah vasaten ne hi ci hi. Tuni inah i genkhiat kammal, gupkhiatna, lungdamna thu Pasian kammal i gen ciang, Satan in haza lua ahih man inah Satan in a kammalte na tawm inah, naupangten za nuam lo inah i kim i pam ah, hiah Pasian thu kigengen ta leh Satan in i tate maw, i naute maw, ahih kei leh i gei-a tute khatpeuh zang inah i zak ding kammal haza ahih man inah, tua bang inah Satan inah laksak thei hi. A nihna ah bang leitang, bang munah tu hiam cih leh suang tungah tu hi ci ei guai. Suang tungah a tu khaici ahih leh leitawm nengum ahih manin tua tungtawn inah leisa baih ahih man inah khaici po baih a, ahi zong inah ningsat ciang inah tua a po singkung pen, ankung pen ah si kik pah hi ci hi. Tuni inah Pasian thu pawlkhatten za a, leitung buaina, haksatna, lungkhamna, leitung thu le la tuamtuamte a pian ciang, haksatna a tuah ciang Pasian thu upna thanem kik pawlkhat um thei hi. Tua khit ciang inah a thumna bang gen hiam cih leh linglaka kia khaici tawh na na gente hi. Linglaka kia khaici ahih leh po mah ei, ahi zong inah khangto zo nawn lo inah lingten um cih, lingten khuh cip ahih man inah tua tungtawn inah gah pha zo lo hi. Tuni inah nu le pa, u le naute, linglaka kia khaici mah bang inah Pasian kammal tawh nungta in i um laitakin i kim i pam thupiangte hang, sum le paite hang, leitung hauh nop luat man, leitung minthan lopna hang, leitung a pilna bel thupi lo, hauhna thupi lo a ci nuam i hi kei a, minthanna thupi kei a ci nuam ka hi kei a, tuate i letsak zawk leh Pasian kammal i sungah nungta lo ding a, tua ciang inah a lina leitang ahi lei hoihna kia khaici a zah 30, 60, 100 dongah pung hi ci Topan minthanna tang ta hen. Tuni inah i vawh khaici, lei hoihna kia khaici ahi kim ciat ding inah Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Pasian kammal, den inah ei le ei i kituhna Pasian kammal a lungngaingaite hi a, Joshua lian 1 a neu 8na sungah sun le zan inah Pasian thu a lungngaihngaih ding. Ama a tut theih nang, Joshua in Moses a laih ciang inah Pasian in ama a zan theih nang inah sun le zan in ka thu na lungngaingai ding hi a cih mah bang inah Pasian kammal, Pasian thu nungta i nuntakna sungah nuntakpih in lungngaingai inah tua bek hi lo inah tua khit ciang midangte a hawm kik thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang inah, Korin masa a lian 3 a neu 5na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Korin masa a lian 3 a neu 5na sung pan inah bang kimu thei hiam cih leh, sawltak Paul inah Korin khua pawlpite kiangah a gen kammal kimu thei hi guai. Korin khua pawlpite kiangah, thu kitukalh ci de hiam, ki-etkhelhna hong um inah bang tawh hong kinial uh hiam cih leh, thu kinialna a om ciang inah bang thu hong piang hiam cih leh, pawlkhatte inah kei Paul i pawl hing ci inah, kikhenna hong um hi. Pawlkhatte in kei Apollos pawl hing ci inah kikhenna hong um ciang, sawltak Paul inah bang gen hiam cih leh, pawlkhat in keimah Paul pawl ka hi hi ci-in, pawlkhat in Apollos pawl ka hi hi na ci uh ciangin, leitung mi mawkmawkte mah bangin a gamta na hi uh hi ci. A neu 5na ah, a taktakin ci lehang, Apollos i cihte, Paul i cihte bangpi hi zenzen ka hi uh hiam? Note in thu na up theih nadingun Pasian nasemte ka hi lel uh hi. Topa in kote sep dingin a hong piak nasep tuak a sem ka hi lel uh hi. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui buah hi a, ahi zongin a khangsak ahih leh Pasian ahi hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Sawltak Paul in kei nasep ahih leh khaici vawh hi a, kei a vawh bek sem inah, tua khit ciang Apollos ama nunga pai, ama nunga a sempa Apollos ahih leh tui buah hi. Ka vawh a tui ka buah uh hang, Pasian in khangsak kei leh a mawkna hi ding hi ci hi ei guai. Tuni inah nu le pa, u le naute, i vawh khaici, i tuh khaici, en i sep theih bang inah sem ni, i tuh theih bang inah tuh ni, i vawh theih bang inah Pasian kammal vawh ni. Ahi zong inah a khangsak ding Pasian muang ni. Topa in minthanna tang ta hen. A khangsak ding Topa hi ei guai. siapa tawh thunget kung vak uh ciang hi ta leh, upate tawh thunget kung vak uh ciang, tha ka ngah mahmah tampi tak a um. Thunget den piah mete prayer request gensak zel e, tua hun ciangin ah bang tha ngah phadiak ka hiam cih leh a dang khempeuh zong tha ngah gai mahmah ing a. Pawlkhat ten, i nute, i pate pawlkhat ten, ka tate uh tuni in ah gupna a kitel manin ka hih theih tantan in ah Pasian thu ka genpih a, tuni in ah kitel ing cih hi a cih kammal pen khumsa ngaungau e ken maw. Thupi mahmah, leitungah i nuntakna sungah a thupi penpen hi ei guai. I tate pil ding deih mahmah hang e, a hau ding uh, a minthan ding uh deih mahmah hang. Ahi zongin ah leitungah a pilin hauin khangin millionaire, billionaire, trillionaire suak ta leh maw, a kha un gupkhiatna ngah kei leh in ah leitungah a bei ding e. Tawntung a ding kimang lo tua hauhna, tua minthanna, tua pilnate. Tuni in ah tuate thupi kei ci keng, thupi mah tua kawmkal panin ah, pilna a sin kawmkal pan mah un ah tuni in i tate i inn panin ah pantah ni, nu le pate. I hih theihna bangbangin ah kha Pasian kammal khaici tuh ni. Humsel ah nute pate thupi mahmah hi a, i tate Pasian kammal tuni ah i cihsak a i tuh khaici a lungtang sungah hong kituh hi a, tua ni khat ni ciang po ding a, gah tampi tak gah ding hi. Leitungah haksatna a tuah uh ciang ei tawh i omkhawm nawn loh ciang, hong pilin ah hong khang uh leh, hih state sung ahih kei leh hih Charlotte khua sungah zong sang hong kah nawn lo ding uh a, university minthang tuamtuamte ah va kah in ah ei tawh omkhawm nawn loh ciang, tuni a i tuh, a neu pana i tuh khaici a lungsim sung vuah a vom uh a kituh khaici um khinkhian ding a, tua tawh amau nuntakna a siasak thei tuamtuam, numei hoih lo, pasal hoih lo le lawm le gual hoih lo pan a pelh theih nang un ah tuni a kipan i taneute tungah Pasian kammal khaici tuh ni. Mimal kim khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i tuh khaicite hong muat phot zawzen ding a, i tate i lamet bangin ah Pasian thu tawh hong panpan tah mah veng aw. Nisim in ah Sunday school lah kal sim a na pai uh a, na sia siamahte in bang gengen uh ahi tam i cih hun um kha inteh. Tua hi kei leh nisim in ah kal simin nipi ni sim, Sani ni nitak simin biakinn pai hang a, bang a ci lawmlawm i cih hun um kha inteh guai. A kituh khaici maw guai, a muat hun um hi ei. Tua a muat laitak zong hi kha inteh. Ni khat ni ciang po ding cih lametna a neite hi hang. Halleluiah. Tua ni khat ni ciang po ding a, i lametna thak hong um ding a, tua a po singkung tung panin ah khaici a gah tampi tak, a zah 30, 60, 100 in ah Topa'n gahsak ding hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Nu le pa lamet bei i um khak leh tuni in ah lametna thak Topa kiangah um hi. Topa'n mimal kim lametna thak hong guan ta hen. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 8na sungah bang kimu thei hiam cih leh Sawltak a lian 8 a neu 26na sung panin ah na en leuteh. Khatvei vantungmi in ah Philip hopih hi ci. Philip hopih in ah Jerusalem panin ah Gaza lampi ah pai inla ci-in ah hopih hi ci. Tua a hopih ciangin ah Philip zong Jerusalem panin ah Gaza kici lampi ah hong pai-in tua a pai laitakin ah Ethiopia mangpa khat tawh hong kituak hi ci. Tua a kituah ciangin ah Ethiopia mangpa in Pasian kammal Lai Siangtho Isaiah sung teng na simsim, na simsim a, tua le Philip in ah tua kammal na tel hiam ci-in ah a dot ciang bang thu hong piang hiam cih leh, hong kihilh cian lo-in ah bang tel thei ding ka hi hiam ci-in ah Ethiopia mangpa in dawng hi ci. Tua mangpa pen ah, kumpi nasem a zalian Ethiopia mangpa hi-in ah, mihau minuamsa mahmah hi-in Pasian a it mahmah khat na na hi hi. Tua le Philip in ah Pasian kammal Lai Siangtho Isaiah sung panin ah sutpihpih, sutpihpih in ah Topa Jesu hun dong, Topa Jesu kumpa le honpa in a san dongin ah genpih nam ciang, tua a tuh khaici hong po in ah tua mun santakah tui um ahih manin ah tui phum pah hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in tua dan lianin ah thakhat thu in ah hong po pang gah pah pawlkhat um inteh. Ahi zongin ah i tuh khaicite kha tampi, kum tampi tak lei sungah kiphum cih thum nun kha inteh. Ahi zongin ah khatvei teitei ciang po palh kha ding, gah tampi gah ding hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Mimal kim khat ciat, i ta i naute tungah, i sanggamte tungah, i zi tungah, i pasalte tungah, midangte tungah Pasian kammal a tuh ding, thasial lo a Pasian kammal a tuh kim ciat dingin ah mimal kim Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. A nihna ah bang thulu gen, a thumna ah ci ni, bang thulu gen nuam i hiam cih leh, na hoih sepna khaici tuh ni. Halleluiah. Galati a lian 6 a neu 9na ah bang kimu thei hiam cih leh, Galati a lian 6 a neu 9na ah, tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Tunin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin ah i sep nak leh a hun ciangin thaman i sang ding hi ci. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tunin ah i na hoih sepnate cimtak kei ni guai. Na hoih sem ni. Nisim i nuntakna khai a tuhtuhte hi hang ei guai. Pasian kammal khaici zong tuh hang ei. I kampau, tuni-a i kampau zong khai a tuhtuhte hi a. Ei i kammal, nang i kammal khat i paunate hang midang khat i hehna, midang khat i khitui luanna, midang khat i mindai nading i pau a leh khaici a tuhte mah hi hang. Tunin ah na tuh khaici ni khat ni ciang at teitei dingte hi, nu le pa, u le naute. Tunin ah i kampau, nisima i nuntakna i kampau ngiat zong khaici a tuhtuhte hi. I gamtatna ngiat zong guai khaici a tuhte hi hang ei guai. Tua ahih manin ah i tuh bang lian mah in ah a ki-at kikte hi a. Ka neu lai un ah gospel khawng, khua lam ah khawng ah gospel a paipai ka mangngilh theih vet loh la khat um in ah, na vawh bangin na at ding hi ci. Na vawh bangin na at ding hi. Na vawh bangin na at ding hi. Mualtung hi ta leh, guam sung hi ta leh vawh in ci e maw. Tuni in ah nu le pa, u le naute, i vawh bang lian a at dingte hi maw, nu le pate. Tuni in ah ni khat ni ciang at kik teitei ding i hih manin ah, tuni in Pasian kammal Lai Siangtho in, nang tunga hong kibawl ding na deih bangin midangte tungah bawl in na na ci hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Midangte tunga i bawl bangbang ei tungah hong kibawl kik ding ahih lamte phawk in ah, nisim i nuntakna, i gamtatna, i kampauna ah, i nisim nuntakna sungah i vawh bangbang a at kik ding i hih manin ah, mimal kim khat ciat i hihna bangbang ah na hoih sepna khaici a tuh kim ciat dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdamna Mate a lian 12 a neu 33na sungah bang kimu thei hiam cih leh, singkung a gah in kithei hi ci ei guai. Tuni in ah, hih lai-ah khangno tampi takte in thei kei ni. Inn lamah vaimim i deih leh vaimim tang tuh in ah, tua hong poto in ah, i tuh khaici vaimim tang pen ah buh hong suak lo hi ei guai. Vaimim mah hong piang teitei e. Buh a deihte in buh tang tuh in ah hong po in ah, gah tampi gah ciang buh tang nga tuh hi. Hih tengah naupangte le khangthakte in i theih dingin ah, i nute in huan bawl uh hi ei guai. Nannan tang pawi in ah, ankam tang a po um ngei lo e. Aina, ankam tang pawi in ah, vawh in ah, nannan tang po ngei lo. Tuni in ah i vawh bang lian khaici a at dingte hi hang ci in ah, tuni in ah kizawn nuam hi hang. Lai Siangtho sungah sawltak Paul in ah Timote kiangah bang kammal na zang hiam cih leh, Timote masa a lian 4 a neu 12na sungah, khangno lai na hih manin mite simmawh dingin na om kei inla, gamtatna, kampauna, upna, itna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in ah i gamtatna, i kampauna, upna, itna, sianthona, midangte thu um mi, i kim i pam a omte hi ta leh thu um lo mite etteh dingin ah a um thu um mi mimal kim khat ciat i theih nangin a thakin kihanthawn nuam hi hang. Lai Siangtho sungah i et ding tampi tak omte sung panin ah bang gen nuam i hiam cih leh, Jacob, i pu Jacob i nuntakna tomno cik khat gen nuam ing. Jacob in guai bang khaici vawh ei ta? Khemna, zuauna khaici hong vawh e. A sanggampa Esau, a pa Isaac ahih leh teek lua ta ahih manin ah a mit mial ta in ah, a mit mang in ah khua mu thei nawn lo in ah, a sanggampa Esau i gamluahza a pa khemna tawh khaici hong tuh a, a pa kiangah zuau khemna tawh thupha hong sang hi. Tua panin ah a sanggampa heh lua mahmah ahih manin Esau in a sanggampa in tua inn luahza a luah ciangin ah a thupha ngah ding khempeuh a luah ciang thah dingin ah sawm hi. Tua a theih ciang a gam panin ah hong tai in ci ni, tom gen ni in ah, a pu Laban kiang tung ei guai. A pu Laban in tamveipi tak khem ci a ciah kik ciang a genna a mete. A pu Laban in 10 vei bang khem ci zen mawk e. Zuau khaici tuh, zuau khaici, mi khemna, a pa khemna khaici vawh ahih man, tuh ahih manin ah zuau khaici mah ngat kik e. Tua ciang ciah kik in ah ci ni, a nuntakna ah, a nuntakna a bei dong mah, teek mahmah ta in ah, tua hun dong a taten khem lai zen mawk e. A nuntak sung tektek ah a tuh khaici mah at kik, a vawh khaici mah at kik mawk e. Bang a tawpna hong khem hiam cih leh a taten ah a it mahmah, a teek zawh a a neih a tapa, it cih taka a it Joseph pen ah gam sungah a gamsate ne hi kha ding hi ci-in ah a it mahmah puantung sil a piak silak ah, gan silak ah hong deih in ah tua a pa hong lak in ah teek kuan in ah, lamet bei in ah a tapa hangin ah a khitui tawh um in ah a tate i khemna hong tuak kik mawk hi. Nu le pa, u le naute, tuni in ah dena i gen mah bangin ah i vawh nam khaici ciat mah at dingte hi hang ci-in ah a thakin ah kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah tampi tak ka kigin um in ah, a hiang a vekpi in ah gen kei ni in ah, a nihna bang gen nuam i hiam cih leh Jonathan in ah maw, David tungah itna khaici hong tuh hi ei guai. A sanggam zong hi lo, a pa, a pa'n huat cih taka a huat thah dinga a zon David hi. Ahi zong it cih taka it mawk e. Itna khaici tuh ahih ciang, amah a bei khit ciang a dam sungah at nai kei ei. Ahi zong amah a si khin ta, a tu a ta kua teng dam lai ci-in ah David kumpipa in kan in ah a om ciang, Saul i nasem khat pa kiangah hong dong a, tua pa in ah Mephibosheth a kici khat, Jonathan i tate a khebai khat um hi ci e. A khebai ci ziau ni, a khe dam lo mete. Bang hangin ah a khe dam lo hiam cih leh, a en kik nuamten Samuel nihna a lian 4 a neu 4na sungah, kum 5 a phak lai-in ah galtai in ah amah a kem numei no nun, numei in ah pen tukpi ahih manin ah tua panin ah a khe kitan ci ding maw, bangci thei lo, a khe bai hi ci-in ah Lai Siangtho in ah gen hi. Tua ahih manin ah a khe hong bai suak in ah khangtawn a khe bai ding cih nang thei lo, a pu a pa la si khin, Jonathan i suan le khak sung pan tua pa bekbek, Mephibosheth bekbek a cian lai pen David kumpipa in Samuel nihna a lian 9na sungah tuni a kipan a pa itna khaici a tuh manin ah a tapa in at a, tuni a kipan kumpi inn sungah ka sabuai ah an um den ding hi teh ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in ah itna khaici tuh ni, nu le pate. I tuh bang khaici a at dingte ahih manin ah, Jonathan in a khan lai-a a tuh khaici, a tapa khebai khutdong en ding kim lai, homeless a piang ding, khebai na sem thei lo ding kim lai. Kumpi inn sungah a pa khaici tuh hangin ah thupha a khangtawn in ah sang hi. Topa'n minthanna tang ta hen. A telsiam dingin ah Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A tawpna le a lina bang gen nuam ka hiam cih leh, piakkhiatna khaici tuh ni. Halleluiah. Piakkhiatna khaici tuh ding a ngei guai. Korin nihna a lian 9 a neu 6na sungah khaici tawm a vawhte in tawm mah at ding a, tam a vawhte in tampi at ding hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in ah i gengensa mah bangin ah kum thak hi ta ei, an pal piakkhiatna vei cih taka ka vei ci ni, ken la sin cih taka ka sin kum sima, Sia Zem Pau Pu teng pai ang, kum dang zong guai Khristian innkuan pana khang hi veng aw, ka neu tung panin sawmah khat bel piak cih taka pia kei tup cia man a kisa mahmah. An pal pen sin cih taka ka sin. Tua bek tham loin i pawlpite in pia ziahziah, i nang pai in a innkuan kuan a an pal puak. Tuni in ah Topa'n thupha hong pia ziahziah hi ve aw. Halleluiah. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Pa Paunak a lian 3 a neu 9 pan 10na sungah kimu thei hi. Anpal na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtakin. Tua hileh a bel dimletin nang thupha na sang ding hi ci Topa in minthanna tang ta hen. Tua anpal thupha a ngah kim ciat dingin mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah, Paikhiatna sungah zong anpal tawh kisai tampi tak kimu thei a. A lian 23, Paikhiatna a lian 23 a neu 19na khawngah zong kimu thei hi ci-in ah anpal tawh kisai tam gen nawn tua zah gen ni in ah. Tua khit ciangin ah sawmah khat piakkhiatna tawh dena ka gen. Ka neu tung pan vua, ka neu tung pana ka sep ci ni. Tua sawmah khat piakkhiatna tawh tuni-in ah Topa na sem ni. Sawmah khat piakkhiatna khaici tuh ni nu le pa u le naute. I anpal, i hun, i sum, i neihsate i anpal tawh Pasian zahtak ni. A nihna ah i sawmah khat tawh Topa biakpiakna pia ni. Sawmah khat khaici tuh ni nu le pa u le naute. Sawmah khat Pasian in kei a hi ci mawk e. Hiah upate khawng ahi zong siaten sumpi ap ding hileh hong sim theih zel mete. Sawmah khat ka biakinn ah hong paipih un ci mete. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi a ci i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah i pawlpi sungah, hih bang gen pen nuam ka sa mahmah a, sawmah khat a man vive, sawmah khat a man lo khat zong om lo ahih manin ah thupi ka sa mahmah. I pawlpi sungah sawmah khat i piakna hangin ah i pawlpi Topa in thupha hong pia, i innkuan Topa in thupha hong pia a, i mimal Topa in thupha hong pia na hong khangsak hong pungsak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Nasep hoihte Topa in pia hi ei guai. Hih gamah certificate buai i ngah loh hang Topa in khasum tampipi hih gamah sang kahkahte gam mite mah tawh a kibangin Topa in thupha hong pia hi ve aw. Topa in minthanna tang ta hen. Tua in Pasian i zahtak man hi zen ve e. Tua in a beisa a i tuh khaicite hi ve e. Tuni-in nu le pa u le naute, i tuh khaici, i piakkhiatna, i anpal piakkhiatna, i sawmah khat piakkhiatnate hangin ah. Tua panin ah a neu, Malakhi a lian 3 a neu 11na sung, lo pana a piang na ante uh kauphete, kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi ci Topa in minthanna tang ta hen. Kauphe nek theih, lo a piang an, i sumte nget i nek theih panin ah Topa in honkhia ding a, Pasian adingin ah i piakkhiatna tungtawnin ah Topa in thupha hong pia ding hi ci-in ah, tuni-in a sau in gen nawn kei ni in ah. Tua khit ciangin ah a thumna, piakkhiatna tawh kisai a thumna, citpiakna. Topa tungah i citpiakna, Pasian adingin ah i piakkhiatna bangbang dena i gen mah bang, khaici tawm a vawhten tawm a ding a, tampi a vawhten tampi a ding hi a cih mah bangin ah, citpiakna i neih sunsun mah Pasian min le a gam adingin ah mapang ni, piakhia ni guai. I mission adingin piakhia ni, i pawlpi building adingin piakhia ni, i ZCA khawmpi do ding, a bei mawk ding hi lo ei guai, Pasian mite an vak ding hi mawk hang a mete i hamphat dan. Tua hi ciangah Pasian mi, Pasian a it a zahtakte a vak dingte hi hang guai, piakhia ni, Topa adingin ah mapang ni. Kumpite Masa a lian 17na sungah bang kimu thei hiam cih leh, kamsang Elijah i nuntakna, kamsang Elijah hong pai in ah Pasian in a hopih in, kamsang Elijah aw pai inla Zarephath khua ah meigongnu kiangah pai in ci-in ah an ngen dingin ah Pasian in sawl mawk e. Tua meigongnu an nek khat bekbek, an nek lom khat bekbek, tua bawl in ah kang in ahih leh sathau nengno khat a neih bekbek bawl. Tua a nek khit ciang a si ding nu, a tano tawh a si dingte Pasian in ah vak nuam, tamasak nuam lo ahih manin kamsang Elijah sawl mawk e. Topa in minthanna tang ta hen. Kamsang Elijah pai in ah va ngen takpi ci ni, singtom a a om nupi meigongnu kiangah va ngen e. An a nget ciang, nu a masa tui ngen, tui a piak khit ciang, moh them, moh hong pia in ci-a a nget ciang, nupinu meigongnu in ah kamsangpa kiangah bangci gen hiam cih leh, an nel khut dim khat lom khat le sathau um taw ah tawm bek ka ne hi. Tu-in sing ka tom a tua tawh khatvei lom in ah kang leng, tua ne khit le ung in ah ka nu ta vua, kial tawh a si ding hi ung ci-in ah a gen hi. Ahi zongin a ngen teitei in ah a piakkhiat ciang, a neih sunsun Pasian adingin ah a piakkhiat ciang, kial sung tawntung a gam sung vuah guah zu lo, nisa khaici kituh thei lo guah zu lo in ah nisa in ah nek le dawn ding um lo, kial hun sung tawntung a beel sungah an nel kita lawi lo a, sathau um sungah sathau kita lawi lo hi ci. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni in ah piakhia ni, nu le pa, u le naute. I hihna bangbang i neihsate piakhia ni. Topan thupha hong dim kik nuam hi. Meigong nu tate a si ding kim lai Topan honkhia nuam, thupha a pia nuam ahih manin ah kamsangpa gilkialsak mawk e. Tuni in ah Pasian min le a gam a dingin ah mapang khawm ni. I tuh khaici Topan ni khat ni ciang posak ding a, gah tampi tak Topan gahsak ding hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. La makaite le worship makaite le music tumte a tungah hong kahtoh khol un la, den ciangin ah itna la ngaihsak khawm in ah i vekpi in ah den ciangin ah lungdam kohna thungetna nei khawm ding hi hang. Tuni in ah i gen kammal um mah bangin ah i tuh khaici, khaici vawh ni ci-in ah mimal kim khat ciat kong zot mah bangin ah nu le pa, u le naute, nang ngiat, ei ngiat, i nuntakna ngiat, i pilna ngiat, i sep theihna, i music tum theihna, i lasak theihna, i hih theihna bangbang khaici, ei ngiat khaici manin ah khaici in ah ei ngiat mah kituh ni ci-in ah khatna i gen a. A nihna a thulu ahi Pasian kammal khaici tuh ni. Ei ngiat in zong i nuntakna sungah tuh in, tua khit ciang midangte tungah Pasian kammal vawh in ah tuh ni. A thumna ahi a na hoih sepna khaici tuh ni guai. I gamtat, i kampauna, nisim i nuntakna, i mithek, i tatzia khempeuh khaici a tuhtuhte ahih manin ah tuni in ah ni khat ni ciang a at kik ding ahih manin ah mimal kim khat ciat na hoih sepna khaici tuh ni. A lina le a tawpna piakkhiatna khaici tuh in ah anpal piakna, sawmah khat piakna, i zon cit piakna khaici tuhna tawh 2024 kum sung a kalsuan thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen.